Nigeria girls and their problem. And I discover something. Nigeria girls, dem dey easily forgive who get money. If you no get money, offend Nigeria girl, you beg tire. But when you get money, to forgive no dey hard. Na that time you go dey hear girls dey shout, "I'm not saying he should not cheat on me, but let him not do it to my face." Na because say the guy, oh, if Nigeria girls, everybody dey scope everybody for this country. I don discover say Nigeria, everybody get work wey suppose fit them. You understand? Work dey fit people. If I use somebody like Bros Buchi now do bouncer, e fit am. You understand? If I use somebody like Bros Tega now do bouncer, omo, shut down. Imagine say I use somebody like Osama, I see your stash of it. You know say e get the way armed robber go enter your house, say, "Come on, who said lie down, everybody?" You go, the voice alone, you never see who dey talk, you don lie down. Imagine say person enter your house for midnight, say, "Who is there? Everybody lie down now." Now you tell us if I slap you, girl. Come on. If you break that door, I will deal with you. Close it, oya. Work get people wey dey fit there. MC Edo Pikin, my guy, he say, "You get small prick and you wan act blue film. Which person data you wan waste?" If you wan work, find work wey go fit you. Thank God say Nigeria girls now, dem don dey get our scope. Before, dem feel say na everybody wey carry laptop na im be Yahoo boy. Dem no know say some dey register SIM card, some dey register NIN, some na DJ. One na dey carry laptop for Ikotun. Dem think say I be Yahoo boy. Dem no know say na blue film I dey transfer for people for 20 20 naira, 350. Carry my laptop, dey come back one day, na police say, "Park!" I say, "I no drive." He say, "Park your leg." With my laptop, I park my leg. I bring the laptop here. I give the laptop, dem on am, e on. No password. Na dem come dey gossip me say, "Which kind Yahoo boy be this?" I never answer dem sef. Laptop don open. No Gmail, no Google Chrome, no Hangout, no nothing. Dem just see folder, folder, folder. So you come go click one of the folders, and you no know say that folder wey you click, na the blue film wey I just download that day. Puerto Rican girls screaming. So as you click the folder, na blue film full my laptop. I never see police smile like that for my life. As the blue film open, Baba, if you see smile, the face bright like light. You know say some blue film, dem dey get advert before the film go come start. So dem go first add drama. The one wey the police click no get advert. As you just click am, na straight to action. Pa, pa, pa. Oh, oh. SARS no wan arrest me. Carry him gun give me. Come carry my laptop go near wall, dey shout, "Oh boy, this girl dey fuck." That's the power of blue film. Ah, blue film. The remaining dey shout, "Charles, we no go follow watch." Na so everybody dey give me gun. Blue film is a very powerful. The one wey my mama teach me, ah, omo, some mothers bad. She go carry money give you. Say, "Go buy stout for visitor." If dem born you well, buy that stout come. So we don know the scope. We go go wait outside. We fit go even play ball sef. After like 30 minutes, we go come back. Say, "Ah, mommy, I go Mama Chiamaka shop, she no get. I go Mama Ejima shop, she no get. I go Mama." Na visitor go come dey shout, "No worry, no worry, no worry." If you buy that stout, you know say that time was, but if you offend your parents, if you like, gather the full community come. Make dem come beg your mama. Your mama go do like say you no hear. "Ah, if I'm not children, wetin we go do now?" Children nowadays, dem too sharp. Don dey for that one since before. Aboki dey do conductor. I stand, wetin I dey hear na, "Aijalengwa, Aijalengwa, Aijalengwa, Aijalengwa." One Calabar man wey dey near me provoke. Say, "Wetin dey worry all these Aboki people sef?" I say, "Wetin happen? You know wetin that guy dey talk? Which one be Aijalengwa? Which kind rubbish dey talk?" I say, "Wetin you suppose talk?" I say, "Simple thing now. Oyo repa, oyo repa." I say, "See one correct person." Na when I reach house, I discover say no, Ojuelegba these two people dey talk about. Lagos, if you see Yoruba boy wey dey do conductor work, bros, and the one wey be agbero, dem dey relate well. Forget all this their rowdiness, dem dey relate well. Conductor dey for him motor, agbero go just shout, "Ẹ gbọ́, owó ọ̀sán ọ̀dà." Báwo go tell am say tí bá padà wá, you go provoke. Kí ló ń ṣe ẹ́ náà? In the morning tí bá padà wá, in the afternoon tí bá padà, ṣé tí bá padà ní màá jẹ? Kí ló ń ṣe ẹ́ náà? Bá a mówó mi wá, ìyá ẹ̀ gbéra jọ wèrè. You don leave am o, that one don dey go. Go see where dem wan collect money for Igbo man. Igbo man dey for keke dey load passenger. Say express, express, all for two chance, express, express. Say express, express, express. Yoruba boy never near the Igbo boy. He don full blow dey come from far. As e reach there, wetin you go hear now? Ṣukú di àbí kí ló pe ìyá ẹ̀? Owó ìyá ẹ̀ dà? The Igbo boy don forget say Yoruba people no dey like hear Igbo. Now he say na Chiringa Shaputa. Yoruba boy provoke. Who be Gasa? Àbọ̀lá ìbùkún ni ìyá ẹ̀ fún mi lọ́wọ́ mi. Ẹ wọ́n ní Gasa. Igbo boy say na Abalekwana mo. Meaning don't insult me. Now Yoruba boy say, ah! You abuse me, pe Gasa. You still talk palpala. I rush Igbo boy go woza. Pow! Igbo boy say, no, mo wa ke Balola. Meaning, na me you slap. Yoruba boy say, that Balola, go call am. Àná gbogbo yín ṣe léṣe lórí Ọlọ́run bá ń gbọ́. He no know say the Igbo boy, before God pick him call wey he buy keke, na granite and gravel he dey mix. One hand don strong. And some Igbo boys, if dem dey vex, all their body go dey vibrate. Na so they look the Yoruba boy. M ga-egbu gị here o. Yoruba say, "Ị ga-egbu gị taa ni." He come dey dance go meet the Igbo boy. Igbo boy dey him own o. Yoruba boy dey dance go meet am. Iri ìyá ẹ̀ sí èmi. The Igbo boy dey shout, "Na-abịa. Na-abịa." Dey come, you go see wetin I go do you. As Yoruba boy near am, na that day I fear Igbo boys. Igbo boys wey grow for village, dem no dey slap for here. You go use the slap cover your head. As he woza, pow! He come dey turn like who TB Joshua dey pray for. The remaining agbero wey dem sit down, fear no gree dem stand up. Na there dem dey dey discuss. Ah, dem don use juju slap am.